leedjes doon weej, die leedjes van Venlo zien weej. Weej laeve 't ritme van vastelaovend kontrei. Sjoenkel en wals efkes met mich mei. Dit is 't moment van ós allebei. De leedjes die halde ós hee. Pst, pst, stop op, Bas. Allemaol kómme kieke, hè. Ziet geej dan 7 oktober ouk mei, of geej now thoes in de woonkamer of hie met ós in de Maaspoort ziet, sjoenkel mei op In Venlo. Precies, In Venlo is ein nummer wat klein begint, maar oeteindelik oetbouwt tot ein nummer wao ederein mei kin danse en sjoenkele en zinge en fladdere en floddere en verlief kin waere. En De teks is van Evert Kuipers en de meziek van Kun Bouwerdam. En 't geit euver ein unieke geveul wat vastelaovend ós bringk met alle leedjes.